Peb yuav kawm tus tsiaj ntawv txiv ib tug uas muaj lub npe Hos. Peb yuav kawm nws lub suab. Nws lub suab yog h. Hais nrog kuv, h. Hais ib zaug ntxiv, h. Zoo li haus. Lub suab no yog h. Mloog kuv ua ntej, h, hais. Hais nrog kuv, h, hu. Hais nrog kuv, h, hw. Lub suab no yog h. Mloog saib seb koj puas hnov lub suab h nyob rau hauv cov lus uas peb siv nyob rau kab lus ntawm no: nws, hu, tuaj, thiab hais lus heev heev. Los peb mloog ib zaug ntxiv. Nws hu tuaj thiab hais lus heev heev. No puas muaj lub suab h? Hais. Mloog kuv xav ua ntej. Nyob rau hauv lo lus hais, kuv hnov nws pib nrog lub suab h. Yog li ntawd lo lus hais muaj lub suab h. Ob thib lawm, no puas muaj lub suab h? Haus. Haus muaj lub suab h. No puas muaj lub suab h? Kau. Kau tsis muaj lub suab h, nws muaj lub suab k. Lo lus twg muaj lub suab h? Luav, hu. Mloog kuv xav ua ntej. Nyob rau hauv lo lus luav, kuv hnov nws pib nrog lub suab l, yog li ntawd luav tsis yog. Nyob rau hauv lo lus hu, kuv hnov nws pib nrog lub suab h, yog li ntawd hu muaj lub suab h. Ob thib lawm, lo lus twg muaj lub suab h? Liab, hwj. Hwj muaj lub suab h. Lo lus twg muaj lub suab h? Koj, hem. Hem muaj lub suab h.